Mae'n wythnos cymorth Cristnogol yr wythnos hon, wrth gwrs. Ac ers mwy na 60 mlynedd mae wythnos cymorth Cristnogol wedi bod yn tynnu ynghyd miloedd o eglwysi a gwirfoddolwyr i gynnal gweithgareddau codi arian a chasgliadau. A trwy ymdrechion, mae yna gannoedd o filiynau bunnau wedi cael eu codi i helpu'r rwydr yn erbyn tlodi ac anghyfiawnder, ac wedi newid er gwell bywydau unigolion, teuluoedd, cymunedau a gwledydd ar draws y byd. Nawr o dan amgylchiadau gwahanol, fe fyddai wythnos cymorth Cristnogol ar ei anterth erbyn hyn. Ond wrth gwrs mae Covid-19 wedi rhoi stop ar y rhan fwyaf weithgarwch arferol yr wythnos, a thrwy hynny wedi peryglu'r cymorth sydd i fawr angen ar rai o bobl mwyaf bregus ein byd. Nid nawr yr amser i anghofio am gymorth Cristnogol. Rydyn ni'n gwybod am effeithiau marwol haint Covid-19 yma yng Nghymru. Ond meddyliwch am funud am yr effaith ar gymunedau sydd eisoes yn byw mewn tlodi enbyd, lle mae diffyg bwyd a lliw afiechydon peryglu bywyd yn ddyddiol, lle mae dŵr glân yn bryn, lle mae pobl yn byw ar ben ei gilydd mewn hoflau a slymiau, lle nad oes strwythurau gofal iechyd eang na chwaith yr adnoddau angenreidiol i ddelio gydag effeithiau afiechydon sy'n lledu mor gyflym ac yn effeithio ar gymaint o bobl fel mae Covid-19 yn gwneud. Hynny yw, mae bywydau cannoedd o filoedd o bobl yn y gwledydd tlota mewn perygl gwirioneddol. Heb sôn am flynyddoedd o waith ardderchog o wella ansawdd bywyd mewn perygl o gael ei ddadneud. Mae'n allweddol bwysig yn bod ni'n cefnogi cymorth Cristnogol yn ystod yr argyfwng presennol yma ac yn gyfrannu gorau gallwn ni tuag at y gwaith. Gallwn ni wneud hynny ar-lein, plis, peidiwch anghofio am wythnos cymorth Cristnogol.